aitäh , hea rahvas ! mulle tundub , et on taas ärkamise aeg . täpselt nii , nagu oli fosforiidisõda , läks lahti kaheksakümnenda aastate lõpus ja mis tõi meil iseseisvuse . ma arvan , et ajalugu kordub ja ma arvan , meil tuleb käia läbi uuesti seesama tee sellepärast , et kui me astusime Nõukogude Liitu , niimoodi vähemalt serveeriti , käis Eestis delegatsioon seda palumas Moskvas , Kremlis , kes on viitsinud , vaadake ajalooraamatutesse , ja ajalugu on kordunud jälle . praegu on meie valitsuse liikmed käinud Brüsselis paluma ennast Euroopa Liitu jäävalt sisse saamiseks , et olla föderaalne osariik selles Euroopa Liidus . vaidlete vastu , jah ? aga teod näitavad , toon teile kaks näidet . kõigepealt , kes tõi siia vaktsineerimise , kes tõi siia vaktsiinipassid , kes tõi ? maskid ja muu jama , mille tulemusena on inimesed töötud , haigestunud , surnud . Need on kaotatud elud , mida ei tohi unustada . kõik need Kallased , Kiiged , Jollerid , Popovid ja kõik need väiksemad kupijad ja jooksupoisid . kõik need peavad kandma vastutust ja ma ütlen sedasama lause välja , mida ma ütlesin ka Riigikogu puldis . see ei päästa teid , et ma ainult täitsin käsku . Nürnbergi protsessis see lause ei aidanud . ja ma arvan , et hea Eesti rahvas , et see ei aita ka siin . olete nõus ? see on praegune oht . teine tõsine oht on see , et Eesti muutub ääremaaks mingisuguseks varahaidaks rikastele Euroopa Liidu riikidele . mul on selline vastik kohustus osaleda Euroopa Liidu asjade komisjoni istungil ja olen näinud ja kuulnud slaidide pealt ja juttu sellest , mida toob kaasa rohepööre . õnnistus meie õuele kuid tegelikult on see fassaad , mille taga on saatan . see taga on saatan ja just sellepärast , et meid tahetakse ära osta , nagu omal ajal meresõitjad läksid Lõunamere saartele , kus nad said kuldajad eemandeid klaasikildude ja, klaasi ja rämpsu eest , meie tahetakse täpselt samamoodi teha . Te teate , et Ida-Virumaa saab kolmsada nelikümmend miljonit eurot selle eest et viia läbi rohepööre , mis toob kaasa kõikide kaevurite töölepingu lõpetamise , et nad leiaksid uue töö . aga meie maapõu on rikas . siin on tohutud maavarad , mille hulgas on olulised strateegilised tähtsad haruldased muldmetallid , mida teadaolevalt leidub ainult neljas maailma riigis ja need on aluseks elektroonikatööstusele . ja kui me oma kaevurid ära saadame nii-öelda neurokirurgideks või siis arvutispetsideks , siis meil ei ole enam töökäsi , et seda toota , sellepärast et kaevuriteks ei õpita , see on pärandatud amet . kas te arvate , et ei jääks siia see maapõue , jääb see vara alles ? ei jää . tulevad Euroopa Liidu firmad , kes hakkavad kaevandama nii , nagu praegu tehakse Aafrikas . Eesti Vabariigi põhiseadus ütleb , et Eesti loodusrikkus ja maavarad on rahvuslik rikkus ja seda tahetakse meilt praegu jõuga ära võtta . Andres Sutt valitsuse liikmetest eelmine reede teatas , et tema läheb Euroopa Komisjoni läbi rääkima , kuidas me hakkame haruldasi muldmetalle tootma ja kaevandama . aga ühe käega me võtame , teisega anname , me laseme kaevurid lahti ja ase peale tulevad võõrad , võõrad , kes meist ei hooli . Õnneks on Eesti Vabariigi põhiseaduskoostajad teinud väga targa märke . kui põhiseaduslik kord on ohus , siis võib rahvas omaalgatuslikult osutada sellele selle vastupanu , et seda põhiseaduslikku korda ära ei võeta . kas te olete nõus ? kas te olete selleks valmis ? siis teeme ära , aeg on käes . aitäh teile . uus ärkamisaeg .